Saya dulu termasuk kecil suka melihara burung. Sampai suatu hari burung itu saya masukkan ke dalam sangkar, saya gantungkan ke pokok jambu. Pas saya pulang sekolah, tiba-tiba burung ini dikerumuni oleh semut angkrang. Waktu itu saya kelas 5 SD, menangis saya tak sampai hati. Sejak itu saya lepas. Sampai hari ini tak mau saya memelihara burung. Ini orang sekarang melihara burung, dimasukkan ke dalam sarang yang kecil, diukir pakai kayu Jepara. Dari sejak akil balik burung itu tak pernah jumpa perempuan. Setiap pagi burung itu menjerit. Dia pun manggil. Burung itu pun menjerit. Kawin. Mantap. Terus. Kalau mau memelihara burung, berilah sangkar yang besar. Buat sangkar besar, ada pokok kayu, ada kolam ikan, ada makanan.